Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Marimmu, o ya xa kuɲini, o ya xa bismillana, o ya xa na warini émission o giri xiri Wundiye. Wundiye émission ani Murabitun telen kanga koyini xaya sunxaso ke noxo koyi su tani sikki. Wowtini Allah ganno o sumiyu kuraga, Allah ganno o wurdun cikku kuraga, Allah ganno o dema o ga gol sire mbana deberni sunxaso ke noxo, Allah ganno ko sorobini, Allah gi hannun xorna baka jahannab yimbe ke sunxaso dare noxo. Lenki marimmu o do maslanŋe begeri kenniya fumbe gaxo do faranporeye walli gomuye. Faranporeye walla du gomunde a daga serendanga ba anna deber. Faranporeye walla du gomunde a daga ndanga ba anna ngirdo moddumbatte walli ga fumbe danga sanda. Faranporeye du gomunde, est-ce que jingu yey ba an gan xaw sikkey walli kebe sugan dingandanga an gan xawa deberni kudo an ga faranporono moxobe kudo an ga gemme moxobe a dagandanga anna deberi a yugo a do a yaxare a na ɲi jinge suntey. Marimmu o mulona kuɲa bangandi dudanga lenki kudo o na famuye kiteyi famuye be a ga fo sironoya duna a do lahar kota a go tangan baka yimbelloye. Kenkunga o sefen kinni marimmu i ara yingeni kebe. Faranparaye xoy kamo. Nga sime haranparayen. O haranparayen nga sumen paranparayen. Xaranŋen paranparayen. Ho sire dabaren paranparayen. Duna dun pin paranparayen. Ho ho paranparayen. Ila londi moxo haranparayen. Prinke wa duna ke ŋa ceke anti ɲamenta. Bo xa fi fana ŋunku ŋa ceke. Wotena ayi wonda yaxar ja su tangani yirame ke a karang siri. Bon, yaxar ko xan dugamuni katu ko katu yugugu. Yugugu xa ga yaxar ko anamu ga yaxar ɲa faranpren. Donc ana yi xa yirame ke andi yaxar ko xa faranpren. Donc faranpren ke mana ni xo ke ɲa ko. Faranpare, bon, nta danga angara ga karambe. Ho haranpare a gabe ɲa. Ata faranpare, faranpare, ga ngina faranpare, hada won men ke noxun ke, ana giya kiya. Bo, kenyan bo xa keta faranpare xa. Bo, sere sudi feni haqlu ɲana, simo nger kebe kinanga. Yogo la faranpare keda, ana ngar ɲangon kenda. Yogo la ngar ɲangon kenda, a faranpare kenda, ana ngar ɲangon keda. Do faranpare kenda, a fo inti mantenta. Hada mar menga sika ɲaxo ko moxo, mangir wor moxo be. Fo ga ya, a ga linganda, a ga an feyni, an futun kate, ke ɲananda sere faranpare. O giri a xini ntarin ko wacca. Yara yingen kebe, du gomunden kara, wala du faranporonde nkara. Du faranporonde, wala du gomiye, wala na londindi, rondindi moxo sire, fo ani islamaxu ngir kufu, Allah nkanne ntagu mance. Bawoni, Allah ga xara nanti, wa libasi taqwa, zalika khair. Nanti, Allah nkanne ɲirame, a yan posongunta, ewa, yiramen cu. Ke moxo xani, Allah du muro maxa nanti, o nda ɲi gilli, o ga telle misidu, o ga telle salli noxuni, o ga tangani Allah subhanahu wa ta'ala, o no yiramu njufo yambante ɲarondi. O no yiramu njufo faranpare ɲarondi. Bawoni a dangi ke ɲimma, o nan xawa neti kole londu, o nan xawa du faranporondini, o nan xawa du sentana, o nan xawa du gomundini, o nan xawa du labandini, surtout koto beni ga xo aljuman noxo. Donc, koy famunu nanti yira londiye a kapa Allah nkanne ɲa. A kapa Allah nkanne ɲa na toxo ani ewa musilme wala hadamremme ewa haybe ɲa suturini. Ana a lawra ɲa suturini. Donc, Allah nkanne ɲirame manne, yirame be A ga Alla wuran cutirini, yirame be, an ga na sigi soro me naxa ŋa, ewa, i ga kawana ŋa, i ga nti nexa ŋa, i ga nta a hayu be ŋa la. A wurin manne, a wurin yirame be, ewa, dukoyintaxu ga nta dabate, yirame be, ewa, yaxuduloxaxu ga nta dabate, yirame be, donc an da laga sikki me naxa, yirame be, an da laga sikki an kallu jo. Ke ɲa ni, ewa, faramporoye. Ke ɲa ni faramporoye, wala gomeye, fo wa ni dina ŋeri murama. A bange faren hadise sallallahu alaihi wasallam, nanti kota ɲogo, yugo yogiri misiden noxo, a yimme ke, a jaxfunten ŋeni. Mana, a mi yimme ke, a ma kowafe, a ma si, a ma senta, a ma tereyi, a ma gomundi. Yimme ke jaxfunte yan. Faren jabi sallallahu alaihi wasallam, a tana ɲille bakki miside ke, a na mbogi miside, donc an da gi yimme ke, an na ga moxo gomundi. Ken palle a ti danŋa, ga na ɲi fere ga nta danŋa, an ga ɲinte ŋa, an ga marana, donc a sorogo tigiteyi, tigitendi moxo sere. Mana an na doro, an na a wanqi Alla be, an na a senta, an na telle. Donc ken cun manne na koyi nanti du gomunde, du farampore, fo wa ni silamaxu ŋeri muru, fo wa ni silamaxu ŋeri tirindi. Xa, o na tu nanti silamaxu ŋa do yirame be, silamaxu ŋa do gomunde be, ken gomunde be, a ga nti xenparandangen. Xenparandangen manne, ewa, karo ku filli su. An na xenparandangi, an na yiramen kutu, yirame ke be gampuŋa. Donc, faren do kapin sallallahu alaihi wasallam, nanti, yugo ŋa na yirame berondi, a ga xilin dabate, gerbe berti dukoyintaxuwa, a taqin manne lexen can kota, a taqin ni yimbe ɲa. Ke moxo xa ni, yaxaren xa maxa jeli do faramporoyen buru, ma, ewa, noquni be ni, Allah subhanahu wa ta'ala gira muran maxay, nanta ni muxundi, an gi bagandini. Ken on do sellan xibare ɲa di, xa kan noxon pete. Sellan xibare, mumin yaxare an ga na ɲi bakka, donc Allah subhanahu wa ta'ala tandanŋa, ewa, tuwanon xa giri a yumpa moxo be, nanti fumbe feti a ɲeso, a do an kitu ku filli, an kitu ndebo ku filli, noxum xaw bange na danŋa, a ɲara min nan xawa, a suxu farina. An dalinŋa danŋa, a ɲa robbo, an dalinŋa danŋa, a ɲa jallabe, an dalinŋa danŋa, a ɲa dorxore, xa essentiel ŋen kebe, ken ɲa, a na noxunin cutuna nanŋa, noxun ku be ni, Allah fare, Allah subhanahu wa ta'ala gira ɲamiri, nanti a na maxi, i bagan sela. Ke ɲa na daga mumin yaxaren danŋa, lifindi mboso be nda bogu, ewa, modèle be nda bogu, wala sanda be nda bogu, an na ŋiri dabate, xa a na ɲi, ewa, misilime ɲirame ŋeri kebe tirindi, mana a gina a gan cutiriniya, wandigu ŋa nti noxuni wala nangi ga nti xay wala, no gana kun cutiri an danŋa. Yugon xa, a danŋa danŋa, a na yira mposo surundi, a na ŋiri do modum bate, a na ŋiri do sandan bate, xa a maxa ɲa do dukoyintaxu kamma, a ɲa fowa kamma, Allah subhanahu wa ta'ala gira ɲamiri kebe, faren gira ɲamiri kebe, sallallahu alaihi wasallam. Ke ɲa ni, donc, o yi safen kinni, o almami, o tuwana, o xaranmoxo, ewa, Musa Jaguraga, kudo a na bangano danŋa, fare sallallahu alaihi wasallam, a di sahibini, i ga ɲi biren moxo be, fumbe ga tangana, du faramporonden kara, du gomunden kara, i ra londi moxo siren kara, kudo a no jidi tuwaxu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maremu be go fayini ke waxati kundu sasa, ke sunxa senne noxonŋa, o wisu kuɲinti silamaxun kuɲinde, o wutini danŋa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O Alla ɲagana ke sunxas xore be o ga noxonŋa, a ganna sume ke rago danŋa, a do salluku, a do wurdun cikkuku, a ganni rogo danŋa, a ni ro mijan tattenŋa, a ganno xannun horo baka yimbenŋa. O do dingira be geri lenki, o ga xiftena kamma, xo a ga di ɲi a xingir kun xada moxo be falle, nanti farampore a do gamuye. O sefene ke ɲa kamma, min khilali sirati nabi sallallahu alayhi wa sallam, gilli annabi tere killenŋa, a do annabi bire moxo. Farampore a do gamuye, maxankuto ɲani gilli silami maxankuto, tagumance ɲani silami ngan xawna du tagumance ti kenŋa. Farampore ni hadamarenme an nan hammintaxu do an peten batte, an nan hammintaxu do an ŋal halan batte, an na du sonondi, an nan du labandi. Wo yiri silami ɲaxu moxonnu koya gilli kenŋa, mana silami ɲaxano koya gilli du gomunde a di du faranporoye, a yaxana annabiya sallallahu alayhi wa sallam. O gana sage na ɲille falle nan daga annabi bire moxon jaga, na annabi sira, mana annabi tere kille, o gana ken jaga na fayi sirinŋa, o wo ɲini faranpore ni foya a hammintaxun xore ɲani, annabi maxa, annabi a sidi feten battenŋa, a di du sorogo, ni du labandi, ni du gomundi, nan bange sorondanŋa, bange moxo mposirenŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ɲi a ga hammintaxu do i du battenŋa, a mi du warranburu, xo soronga ɲan moxo be sasa, silami geben sima nanti, silamaxun ni nin du warranburuwa, silamaxun ni nin ɲira mexento ɲarondi, walla silamaxun ni nan bara dunaya, ay silamaxun betkenŋa. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a yani yaxu moxo sirenŋa, o gan patantana ɲaxa da battenŋa, annabi sallallahu alayhi wa sallam, a gamunte ɲaɲi, a ɲi gamuye mulla. Annabi faranpere ɲaɲi, annabi faranpere mulla. Annabi faranpere ɲani gilla tege moxo ɲimme fina. Annabi faranpere ɲani a jikkunin kara. Annabi faranpere ɲani mana a fete ɲimme kara, a do a yiramundu a moxo gomuntenŋa. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ɲi a ga timlinŋe mulla siri, mana timlinŋe mbanan ke ɲa ronduya. Annabi ɲi kamba josaden ti gilla kittenŋa abada a ga raqenŋa xini. Xar wurondo kiye, xar gana heje wuron noxo gana giri sada ga sali jirgene, a na kamba josade ɲawtu a ge raqen josini. Bal xar biranbe annabi do yonkin bakken ga me kallen ga rini annabiya. Fa Aishata garo ati gidanɲigo ɲogoro kate kamba josade ŋa gidanɲigo ke maxa, faren di ya xonŋutu na kamba josade ke fay. Aishata a dutu nanti faren hatajintene kamba josade ke ya, a do kamba josade ke wutu gidanɲigo ke maxa na xoso fillo, a do banenŋa, a do salanxu na labandi, na kini annabiya, annabi gi kambon josinte. Sage annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ɲi yiran curu ɲarondini, yiran paramporo, yiran gomunto, a ɲi a ga wankiyen gobondini, bire su a wankiniya. Annabi yimme a na sentana na faramporondi, na gomundi, a ni sinxenŋa, a na jaga, a na senta, a na faramporondi. An ga na siginte ŋorta, sere yani a gomunte ɲani, a farampore ɲani, a na farampore ndo gamuye ɲamulla. Wayri na toxoti, alha bange, seren nan hamminta xudo iduya, a do timlingen po faramperenŋa, a yi batten toxo hadameren men ɲonki ŋariyenŋa, a da fete du ŋoseyenŋa, a do a tumeyenŋa. Faren jaabi sallallahu alayhi wa sallam, "Inna Allaha nadhifun yuhibbu nadhafa." A ti Alla, a labante ɲani, a wa labeye mulla. Alla a senne ɲani, a wa soneye mulla. A ri hadisa tana xadi, faren jaabi sallallahu alayhi wa sallam, nanti seren torono aljanna ya, sere be dundaraxu xara folmane ga sondomenŋa, yigo ɲogoti faren danŋa ta, a ti keni sere ya de, i mulla i toppuni na ɲa toppu faramporo, i mulla i doroken na ɲa dorok farampere, i ni fo farampere mbani ya rondini. A ken simma ken kefini dundaraxu ɲa, faren jaabi ay, kenti kefini dundaraxu, dundaraxu mpeti kenŋa, a ti Alla a farampere ɲani, Alla farampere ɲamulla. Donc Alla farampere ɲani, a na farampere ɲamulla, o annabi ɲimme a farampere ɲani, a na farampere ɲamulla, silamin nan xaw ɲana sere farampere ya. O do ko ŋanda nanti, silamaxun dina mpeti mexe dina, silamaxun dina mpeti yiran burronde, silamaxun dina mpeti ni ɲinte ŋaran ti sentanante gamundini, ken mpeti silamaxun soro wa ɲi silamaxun noxo ganni, i ga duna dun ballen kafu dumaxa, i xosa sima nanti ke ɲani silamaxu, xo sugana ngir ko maxti, "Hassin thiyabaka mastata'ta fa innaha zaynu rijali biha tu'azzu wa tukramu." A tan na ɲiramu, an ni sonondi, an na yiran parampere londi, an na yiran gomunto londi, parce que ke ɲani ximan kinanga kafan noxo, a na dangollanga, a nan gamundi, a nan paramporondi. Faren cay beni sallallahu alayhi wa sallam, o gana annabi siran pay siri, hadisu beni i gedi ko, i ga faren maxankutono langa, i da annabi maxankuto tumanne, ti farampore, a do gamuye, a do alhalan posire, a do timlingenga. Ay gillu kunga Anas bun Malik radiyallahu anhu a ti, "Ma masastu hariran wala dibajan alyana min kaffi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, wala shamamtu rihan qattu atyabu min rihi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Anas bun Malik ke faren cay ban ɲogwani, a golliɲa faren danga sino 10, a ga golliɲana annabi kan noxo, ay faren bire moxontu, ay faren ŋal halantu, faren gundon da bange, a wa sutu. A ti, annabi a ti ke, i mu damu hariri ɲirame su memene, mana borode ɲirame su muraga i gedi meme, i mu laqi dibaji ɲirame su, ken ga nawonta gille annabi kittindegere, mana annabi kittindegere ŋa a mullu mulle ɲani, a neye ɲani, a ti mi timlinŋe su sumbu i bire ke noxo, ken timlinŋe a ga linŋonta annabi timenŋa sallallahu alayhi wa sallam. Janka o do famu, nanti na timlinŋe lodu, na du gomundi, an gelli annabi maxankuto ɲa, annabi xa yani yaxu moxonŋa, silami ngan xawantana ɲaxa da batte wayre Alla dali kallankeni, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." A ɲaxa danŋa gille annabiya sallallahu alayhi wa sallam, yaxu moxo mposirenŋa. Mare moxo kunu ɲani, o ga da hun xada moxo be, nanti silamaxun dina ŋen fo be, faranpareyen dina ɲani, a do gamuyen dina, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ya no yaxa moxo ŋa ken ŋa, donc o na ɲa xada batte, o no du gamundi, o moxo du warra mburu, ken ɲani soron tallanxa ɲani kat silamaxun ŋa. Wayra Allah faren ko hadisi, "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal." Allah a faranpareyen, a faranpare mulla, faren faranpareyen, ay faranpare mulla. Donc, madame o ga yaxan do faren ɲa batte, faren faranpareyen, a ga faranpare mulla, o xa na du faranparondi, o na du gamundi, o na ɲaxa do faren batten ŋa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.